Kardom Karbi Anglong rat. Bangso alam arjan ilitum chethan nang Michael Jackson alam aputhak. Michael Jackson aphan ke ilitum kadokave sitame chinilo, alangli inut anong nam chethang klong abang. Alangliphan King of Pop pu amen pensi alangliphan hokponlo. Mate kadokave sitame chiniponlo. Athe alangli alun abang chethangpik lapen ke monit atum aning dokpikpik. Osomar pen, arleng kethe pen, kadokave atum sitame aning doklap. Alangli kosonsi hala akangtui angdeng an kelidunlo. Halaso alam sitame ilitum chethan nang. Lapen ke alangli inut star lo, puvoiphit sitame alangli life along prekjam prekjam akesung sitame chetong nanglo. Kopipi akesung lo lahai alam sitame ilitum chethan nang. Lapen ke alangli ningkan 50 arta ahutsi alangli apran damjuilo. Kosonsi alangli kithilotlo. Mane si alangliphan apran endet ma. Mate kopi kechokche apotsi alangli apran dam nangjuilo. Halaso alam sitame ilitum chethan nang. Michael Jackson lake plangpik a-family pen apo kali, alangli dukpik pusi puponlo. Alanglitum a-family along loksi, osomar loksi bangkep dopo. Michael Jackson lake 8 position, mate la nerkep angdeng abanglo alangli ke. Alangli po amen lake Joseph Jackson pusitame pu lapen ke Joe Jackson pusitame pu. Alangli ke inut factory alongsi sai choklem abang, factory alongsi sai choklem abang pulotangte keplangpik juke kalilo. Alanglitum sitame dukvok a-family lo. Lapen ke Michael Jackson apei Catherine alangli abang ke lun kelun ma aning hangpik pu lapen ke piano sitame alangli rot thek. Alanglitum a-family along kadokave pen ke bang krehini po, osomar atum loksi bangkep. Lapen ke alanglitum ahem sitame the-o-e pu, puvoiphit sitame alanglitum kelun kekan kaike sitame do pu. Alanglitum ahem lake USA along lo, puvoiphit sitame alanglitum origin abang ke Africa asor. Africa asorsi dak USA along kedo pusi alanglitum aphan African American family pulo, English pen ke African American pulo. Lasi alangli mahang kethek sitame la USA along masi amahang theklo Michael Jackson ke. August 29, 1958, Gary, Indiana pu along lo, lake USA along lo. Michael Jackson apo abang alanglitum aphan singer pamanji si aning hanglo athe la Michael Jackson apo amat sitame singer kemanji aphan aning hangpik pulo sitame alangli man un-edetlo. Laso apotsi la asomar atum aphan abang ke singer pamanji pulo amat alangli jutpik. Alanglitum aphi along abang ke alanglitum a-family pen isi a-band amahang patheklo, lake The Jackson Brothers pu henlo. Lapen det aphi abang ke alanglitum amen lathulo The Jackson 5 pu. Alangli apo alam ilitum asap bot chethan nang. Alangli apo abang ke haipik pu, sedengpik ta kesedeng tap kehai tap abang kali. La osomar atum aphan singer pamanji pu akemang pen la Michael Jackson pen lapen ke kadokave la korte atum aphan hengpik chokpik pu practice ahut, mate alanglitum aphan lun kepacharli ahut. Lapen Michael Jackson apo aphan chepherepik pu, alangli apo aphan ketheklonglo pulotangte kachirulo lason lo. Athe alangli areng sopik. Minute 5 minute ke practice pojat kalilo, alangtum aphan ke aghonta ghonta si pa-practice po. Itum perfect mate thekthe tik ke alanglitum aphan pacharliretpo, pacharliretpo lason lo. Lapen ke thekthelo pulotangte ingchekpo, thengchokpo. Lason lo Michael Jackson sitame lahai phonanglo. Jo mate la Michael Jackson apo abang mathalo, osomar atum aphan lason strict pen alanglitum aphan thanlo pulotangte alanglitum thekji pusi alangli mathalo. Laso apotsi alangli kether kehap kangchek ketheng lahai pen sitame thanlo. Amatsi la Michael Jackson bihek angko abang ke kadokave osomar ason ning arong bohong pen ke dopon longdetlo. Alangli kaike sitame kaphere pensi do nangverlo. Athe alangli halaso ahut abang ke la kelun kekan, especially alangli kelun abang, kelun ahut alangli penang an ke apo pen alangli areng huso nanglo, tam sitame cholonglo. Laso apotsi alangli famous det aphi sita alangli halahai alam aputhak chemathalo pulotangte alangli chirureretpo. Athe alangli apo alangliphan chenekpikpo. Laso ajoinesi angbong along alangli apo pen sitame chekakdak do. Alangli ning matha ke lasonlo, nepo nephan nangchenekpik. Lasonsi alangli kemathalo. Sitame alangli aphi realize thulo mate alangli chematha thulo, nepo netum aphan mate nephan la-an strict pen nangkethan apotsi ne la-an kangtui angdeng an sitame ne dunlo. Lason alangli chemathalo, laso apotsi kejutsi abang ke apo aphan sitame diya ponlo. Alangli amek pranglo, alangli chinilo, apo ke alanglitum aphan pa-success nangpo apotsi alanglitum aphan ketheng kechok, ketam lahai sitame dolo pu alangli methang sitame realize lo. Athe alanglitum ke dukpik a-family pen. Lapen ke bangso keduk pen kechepajokji pulo tangte bor-ipik nangji. Alangli ke success cheng lake 1968 aningkan lo. Alanglitum la Jackson 5 alanglitum la Motown Records pen isi sign lo. Alanglitum first alun lake I Want You Back, ABC, I'll Be There, The Love You Save. Lahai alun anke hit detlo. Halaso ke Michael Jackson ningkan 11 avelang pulo, 11 years avelang. Alangli abangke school sitame dunlongledetlo, alangli lahai, alangli ke-perform lok mate kelun lok pensi alangli la childhood mate la bihek angko akai abangke lapusi damjuilo. Alangli kelun abang ning hanghe lapu kali, alangli kelun abang ning hangpik, voiphit sita hala kadokave osomar ason abangke alangli halason abangke dolongledetlo, school dunlongledetlo, lapenke kadokave osomar atum ke-enjoy ason, kejui ason alangli abangke juilongledetlo. 1970 aningkan Michael Jackson abang alangli solo mate alangli nuvetsi lun amukha sitame alangli release lo, Off the Wall, lake 1979 aningkan lo. Hala sitame hit detlo, lason thakthaksi Don't Stop Till You Get Enough. Laso alun sitame hit detlo, Rock With You. Lahai kadokave ke international damjuilo lapenke isi alangli global star chemandetlo. Voiphit sitame alangli ingtontelang, alangli la-an sose si alangli mesen mesen alun sitame pachethangji aphan alangli ning hangpiklang. Lasi 1982 aningkan alangli isi album release lo, Thriller pu. Halabangso alun abang 70 million copies abangke jorpon longlo. Amatsi best selling album chemandetlo halaso aningkan ahut ke, la 1982 aningkan ahut abangke. Lasi hadak album along nane Billie Jean pu do, Beat It pu do, Thriller pu do, lahai ke alun amen lo. Bangso a-music videos lake isi short video ason pusi puponlo, short movie ason, mate atomo sitame do laso alun along. Halaso ahutsi isi alangli unique isi a-move do, a-dance do, moonwalk dance pu nanglitum sitame thekponlongji, moonwalk dance pu alangli akeng pen, prekjek pen alangli kekanpon sitame dodo, nanglitum chiniji, nanglitum theklongji. Alangli halaso ahutsi bangso moonwalk dance sitame paklangponlo. Lapen laso moonwalk dance abangke hit detlo. Kadokave arat atum sitame mahupronglo kosonsi keklem ma pu. Athe halaso ahut ke paklang abang pinlang. Alangli ejovetsi Grammy Awards sitame longloklo pulo, kadokave pen ejovetsi Grammy Award loksi nerkep an longlok. Michael Jackson alangli bang aphan inghon thekpik pu, especially osomar atum aphan alangli inghonpik pu. Alangli prekjam prekjam hospital along sitame alangli tangka sitame pidunlo, lapen ke charities, keduk kelak atum aphan sitame alangli pidunlo. Lapen ke alangli osomar atum aphan aning dok-o apot alangli isi Neverland Ranch alangli selamlo. Alangli halabangso Neverland along osomar atum aphan kepajui adim asonte la isi park asonsi selamlo. Hadak osomar atum aphan padampo pajuipo lasonlo. Lapen ke halaso adim, kejui adim sitame dopik mepik, alangli osomar atum aphan hangpo, lapen osomar atum pen sitame alangli jui rapetpo, lasonsi alangli apot padamdam. Alangli la keduk kelak lapen komane keso kedo atum osomar atum aphan pulotangte alangli akejoi pensi hadak hangpo, akejoi pensi pajuipo, alangli anam en-e. Lapen ke alangli methang vat sitame hadak juidunpo. Alangli kaike sitame ningjeponverpo osomar atum aphan ke arnam chinghonpikpo. Alangli kanghon pen lapen ke alangli a-music pensi bangso pirthe adang ke akeme ahin nat kevanji aphan alangli bor-iponlo. Alangli ke areng ke-ik mate African akhei pin apotsi alangli ke areng ma ke-ik pinaklo. Amatsi aphi along abang alangli isi vitiligo pusi English pen pupu, halabangso akeso la kosonne Karbi pen ke neli sitame tingmedetlo. La abang along sitame, ibang along sitame ason akelok dokok titi. Lasonlo alangli abang along sitame ason akelok ason chemandetlo areng along. Amatsi alangli makeup lahai pen sitame kepapraiji aphan bor-i-olo, prekjam prekjam medicine sitame alangli enponlo pameji aphan, voiphit sitame memedetlo. Amatsi la media atum sitame lapen ke adhek atum abang alangliphan kepatherak ason sitame dolo. Lapen ke alangli isi skin disease mate la areng along isi akeso longponlo, lupus pu. Halabangso a-problem ke lake arni along alangli dam un-e. Lason akeso sitame alangli longlo. Alangli abang akik pinak apot pule aning ke-oi pensi alangli abang kepalok thor lapu kali pu alangli methangsi ningjeponlo. Voiphit sitame halaso akeso dokoklo, vitiligo akeso abangke areng la lokvang lokvang titi. Halabangso akeso pen chepame thekthedet apotsi alangli la kadokave a whole body abang arpu man seme alangli chepalokdetlo pu ningjeponlo. Alangli inut famous star lo, lapen ke famous star lo pulo tangte ilitum kachere nangji ason seme dopik. Ilitum jongsi famous lo pulo tangte kachere nangji ason seme dopik, athe komane abang ke thang alam ave sitame kepasungji atum ke inghong prongprang. Lasonlo alangliphan sitame la 1993 aningkan lo. Lasonlo alangliphan inut ningkan 13 lapen ke alangli apo alangliphan akoi pilo, child abuse pusi alangliphan ningjeponlo. Amatsi alangli case sitame phonanglo, sitame bangso case abang ke aphi court pen angtan along kaprek si mate alangtum personally si alangtum bangso alam abang ke chepangsamponlo. Puvoiphit sitame alangli anong abang ke itip junodak amat alangli adai ave sitame mate halabangso case pangsamri aphi sitame alangliphan abang ke isi adhek atum abang alangliphan akhinglo si mathapondetlo. Lason thakthaklo alangli 2005 aningkan sitame lason thot a-case mate la child abuse alangli osomar atum aphan a-ot-e pen kematha mate keklem lasonlo child abuse pulo tangte. Alangliphan halaso akoi pithulo lapen ke court along sitame alangli dam nangkoklo. Alangli lamklar lahai sitame chipi nangkoklo, sitame kejutsi abang ke alangli thangnat sitame adai ave. Puvoiphit sitame alangli lahai a-pressure pen lahai aning ke-oi pen alangli aning sitame ning karong avedet asonsi dokoklo. Athe alangli ke ahokpet abang ke osomar atum aphan alangli chinghonpik. Sitame alangliphan akoi kipi ke osomar atum aphan a-ot-e pen Michael Jackson abang ke keklem. Lasonsi alangliphan akoi piponlo. Alangli achor lo beke alangli asomar aputhak sitame ilitum chethan amang. Alangli achor lake banghini do. Aphrangsi ke alangli Lisa Marie Presley pu pensi chepachorlo. Lake Elvis Presley pu inut a-singer do, Elvis Presley pu. Halaso, mate halabangso a-singer asopi pusi puponlo sitame kopi koson alangtum chekakdaklo. Lapen ke aphi 1996 aningkan Debbie Rowe pen puthot chepachorthulo, Debbie Rowe lake nurse pusi puponlo. La kechengsi mate la Lisa pen abang ke ningkan hini ne vetpo alanglitum kedorap. Aphi abang la aphi apiso abang mate la Debbie Rowe pen abang ke osomar atum sitame dolo, asomar loksi banghini dolo. Asomar amen lake Prince Michael Jackson, alangli abang ke 1997 si amang theklo lapen ke inut abang ke Paris Jackson, alangli abang ke 1998 aningkan si amang theklo. Lapen ke third child sitame do pu, sitame hala abang ke apai ave mate la surrogate mother pusi puponlo. Alangli la Michael Jackson a-sperm ensi halaso abangpi aphan si bangso sperm abang pipo lapen ke halaksi kong-er pathepo. Lapen det amahang thekdet, bangso oso amahang thekdetlo pulo tangte so oso aphan abang ke puthot enthudetpo. Hala aphansi surrogate pusi ningjeponlo. Lasi la third child abang ke apai avelo, lake apo abang ke Michael Jackson lo lake. Lasi alangli men lake Prince Michael II pusi amen irponlo mate alangliphan blanket pusi amen pupo. Lake 2002 aningkan si amahang theklo bangso oso abang ke. Lapen ke Michael Jackson labang kethom osomar atum sitame chinghon pikpikpo. Lapen asomar atum sitame ningjelo, alanglitum sitame ningjepo, nepo henlo best father, nepo asonthot kachingki me nelitum aphan chinghon kelong athai avelo pusi ningjeponpulo. Lasi osomar atum aphan, akaprek asomar atum sitame chinghonpik, lapen ke amethang asomar aphan sitame chinghonpik. Lapen ke social media pen sitame alanglitum aphan pachelo vinglo pu, social media pen sitame alangli protect lo. Athe social media along sitame kemesen saide kali. Social media along sitame isi mesen ason sitame vangthek, mate hingnodak ason sitame vangthek. 2009 aningkan alangli concert along perform ji pu alangli pachethanglo lapen ke alangli methang sitame rehearsal mate ke practice alangli bor-ipiklo, perfection kelongji aphan. Mate mesen pen ke-perform thekji aphan alangli bor-ipiklo pu. Lapen ke alangli lahai kadokave kekan, kelun, lahai practice ajoine alangli mek kejang aphan sitame kesung do pu. Lasi English pen puponlo insomnia pu, mek jang thekthedet titi. Halabangso keso aphansi insomnia pulo. Amatsi alangli insomnia dokok, mek jang thekthe. Alangli medicine pen loksi alangli ke mek kejangjang. Ko-an practice po, untik practice po, aphi abang mek jang thekthelo. Alangli dawai sitame chopo, ansi alangli mek sitame mek jang thekthek. Lapen ke alangli a-personal doctor do, Conrad Murray pu. Alanglisi kopi a-medicine, kopi adawai si Michael Jackson aphan kipiji ma pu, alanglisi piponlo. Labangso a-medicine kipi penlo alangli akai abang ke kejut-ikok ke Los Angeles along lo, California, USA along. Alangli la This Is It pu halabangso alun ke-perform ji aphansi alangli practice bomlo. Alangli halabangso a-concert aphan ke-perform ji mate kelun kekanji aphan alangli ke-practice ajoine mate alangli kabor-ipik ajoine Halaso ahut practice, over practice det ajoine alangli mek sitame mekjang thekthedetlo. Bangso mekjang thekthedetlo pulotangte ilitum sitame chinilo, mekjang pamemelo pulotangte ilitum do sitame dono dak titi. Itum kedo kedam sitame asap oprek chet titi. Dono si, damno si, klemno si, lason sitame dokok titi. Amatsi alangli ta mekjang thekthe ajoine halaso ke-performji pu aphrang sitame alangli dono dak asonsi dokoklo. Alangliphan la Doctor Conrad Murray kipi adawai, kecho adawai abanglo. Kaike ke bangso adawai kecho pen sitame mekjang mesen titi. Mekjang jang, mek-i titi. Puvoiphit sitame laso aningve abangke halaso adawai joidet aphi sitame, chodet aphi sitame, mek-idetlo, mekjang thekthedetlo. Amatsi alangliphan kaprek isi injection pilo. Alangliphan soni injection pilang pu. Halabangso injection pidet aphi sitame mekjangjedetlo, mek-idetlo. Amatsi isi powerful isi a-medicine alangliphan pichoklo. Propofol pu a-medicine. Halabangso injection si alangliphan pichoklo. Eneke halabangso propofol pu injection abangke la angtan ke pitabong le pu, hala ke hospital alongsi pilong choji. Lapen komane major operation doji pulotangte la behos paveji aphan labangso propofol pu injection si kipipi pu. Amatsi nonke halaso injection si la Michael Jackson aphan pidetlo. Amatsi mek abangke mekjang joilo, ingsamjinlo, mekjang joilo. Sitame alomso aphi alangliphan theklonglo, achethe vang un-edet asonsi dolo. Lapen ke Conrad Murray, alangli Michael Jackson aphan puthot kerap thuji aphansi bor-ilo pulo. Alangli halai kipitang injection aphan kepathanji aphan alangli puthot akaprek injection sitame pidunlo pu. Sitame alangli halaso ahut unconscious lo, thangnat ta chiputhekthedetlo Michael Jackson abang. Michael Jackson alangli amu adawai alangli cholo mek pajangji aphan, aphrangsi ke sitame alangli bangso adawai kecho pen sitame thangnat akam pipedet ajoine la Doctor Conrad Murray abang soni a-medicine pilo pu, halabangso medicine lake Valium lorazepam pu. La soni pidet aphi sitame mekjangjedet ajoine si labangso propofol pu a-medicine abangke pichoklo. Lahai kadokave a-medicine reaction ajoine si alangli abangke unconscious detlo, thangnat chiputhekthe penlo. Alangli a-bodyguard aphan hanglo, bodyguard abang la 911 call lo. Alomso aphi hospital amonit atum alangliphan ponlo. Sitame doctor along ponvoiphit sitame alanglitum ta bor-ilo. Sitame alangli pran abangke jokjedetlo. Amatsi alangli halaso arni si alangli bangso pirthe pen ke chi-obuplo. Postmortem a-report pen sitame overdose pen pusi klangponlo, mate la autopsy report abangke lasonlo. Michael Jackson died from acute propofol and benzodiazepine intoxication. Dak tokpon daklo. Dak tokponlo propofol lapen ke benzodiazepine. Halabangso injection kipi ajoine si alangli abangke apran dam nangjuilo pulo. Bangso a-medicine, bangso injection ajoine si alangli a-heart abangke, alangli heart attack longloklo. Amatsi la Doctor Conrad Murray aphan sitame 2011 aningkan abangke phatek bengcheklo. Sitame la aphi 2013 abangke puthot alangliphan dothuplotlo. Alangliphan ison soni akoi kipipon dothulang, alangli 911 ke-call sitame derongchetlo pu, der sitame derchet alangli. Hala alangli thekpon longlo, Michael Jackson abangke sense avepinlo, unconscious lo. Sitame alangli 911 call kesi alangli methang puthot kepame thuji aphansi alangli bor-i thurong. Lapen ke alangli jongjung si 911 sitame ke-call kali pu. Amatsi alangliphan isi a-question mark dokoklo, kopi pusi nang 911 aphan call kedetlo. Laso apotsi lahai kadokave sitame alangliphan pabonponlo. Hala bodyguard abangsi 911 aphan ke-call. Lasi a-situation abangke lasonlo, neli kematha ateng ke la Doctor Conrad Murray abangke kepathi binongji aphan le kematha kalilo, sitame alangli kematha krang ajoine. Kematha krang ajoine si la kipi nangnedetji a-medicine injection sitame pidetlo. Alangli mathalo, ajat abidi pen sitame mek pajangpo pu matha pensi alangli pidetlo. Athe Michael Jackson abang mek jangji sitame ajir dingpiklo, lapen ke alangli lahai rehearsal ajoine, practice ajoine lak sitame lakpiklo. Halahai kadokave a-medicine injection an sitame kam pipedet ajoine si alangli bangso powerful injection sitame pidetlo. Labangso kipi penlo apran dam nangji abangke. Lasi alangli kepathi binongji aphan ke kalidet thaiji neli jongjung kematha ke. Sitame alangli Sitame adai kedoveklo athe alangli kematha, kepangkre matha, panglangtang pusi lason alam he phonangkoklo. Alangli bangso pirthe pen chevoidet pen alangli alun abangke kaike ko-ansi rat atum karjumal ansosisi arjuthulo. Itum sitame thekponlongji Zubeen Garg alangli lun sitame non thi-et pen aphi ko-an amonit atum kerot itum lakha un-e. Lason thakthaklo alangli Michael Jackson sitame alangli bangso pirthe pen chevoidet pen ke alangli alun sitame kesel pon, penang an kesel lo pu. Neli Michael Jackson alam ponsi nanglitum aphan nangthan pon chotpo, ilitum eson sonni ke charli ponlonglo. Ilitum jongsi life success ingtunglo pulo tangte ilitum bor-ipik nangji. Michael Jackson sitame ko-an ke bor-ilo. Apo pen kam kecholong areng ahu keso. Lahai kadokave sitame alangli charsi lunlo. Lapen ke kechengsi angko ke alangli apo aphan sitame chelangselet sitame dolo. Sitame aphi alangli realize lo apo la-an pai strict ret athe abangke alangliphan pa-success ji aphanlo. Lason thakthaklo ilitum epei epo sitame aho pen strict o thaiji. Sitame ilitum matha nangji kopi pusi epei epo atum strict ret ma. Over strict abangke no ilitum abang la sitame matha pon nangji api apo atum sitame. Over strict an abangke nangne. Sitame penang isi extent an abangke strict do nangji. Lalo pulo tangte osomar atum sitame asabo alanglitum a-duty abangke cheklem pamepo. Lapen ke isi alam abang charli longlo, ilitum success olo pulo tangte, tangka maha sitame dolo pulo tangte, ilitum Michael Jackson la keduk kelak atum aphan kerap asonsi ilitum sitame rap nangji. Lapen ke kai along ke prekjam prekjam akesung ilitum vangji. Sitame ilitum abang aphi chiru ri nangji. Michael Jackson aphan sitame arum paklo dupji aphan kabor-i atum sitame dolo prekjam prekjam alangliphan akoi piponlo, voiphit sitame alangli aphi chiru ri si alangli papaprangsi alangli inut thetan star chemanlo. Nanglitum jongsi bangso video kelang pen isi knowledge longlo pulo tangte mate ning samlo pulo tangte nanglitum likes kipi abang tengne pon iknon. Lapen ke comments piji pulo tangte nanglitum comments sitame pipon iknon lapen ke share pon iknon. Puthot chetong thana kaprek video along. Dome thakme kardom.